Mandai amsaya coronavirus no katinani bagai kedengma sal romino naimo thangte jirania SDM ni bakakte rogorno chali tongrani bagai koimani fiaba omokhai nujakliya mandai hatite songjanai gas rima thairogo borok kebang ke tongmani nukjakha. Onil da Borma saimano joto takukte bukuk song sini o hayungo tamongui tong abo katalkhai sanani nangya tomokhai tini jesek sini hapang je sarkar rok je chino raijak khlai rekha je social je distance je haktalkhai tongmani 1 meter obo hai rok hingka tini oro mandai amsayo phainuk phaikya tini oro obo hai social distance obo kuno mani jagya gabon bagang joto mandai amsani takukte bukuk songno khaba khubro obono koinai abono mani ui cholinani bagai tangle himaba abo katalkhai sana nangya oro sago hakai tamongnai asukna hambai joto mandai tangle bagai mani jagya oro prosason da obono dainai ya na public da obono dai sak nangya ang khaka mani hingkai public no sak nangya ni ang khama chongo tangle himaba oro jeng prosason khasong phono lata tejak ba sini prosason khorok gosu ba jeng public no kobang gabon bagai jeng public rong no obo haijema wan suknai bongni rules no jeng ma maninai je busuk hakchal kai jeng tongna nang tamo khlanya nang abo jeng niji no sak jorawo ta prosason bisingtui borok no busuk phurungmung hayakhe busuk dagi mung rok no rok nukjagui tong dagi mung to hor tini phainukha oro brongni je nangmani to jesek nangmani hakchal khai tongdi ba borok kurung kuthungkai ta tongdi gana khai ta tongdi aborok to borok khlaina tongo haipano borok bo jesek chini public jesek bango bungni borok to asa kri khoroksa no logibo tongmanani borok abo possible ya aboni bagai jeng joto jeng jono sadharon rok jeng tongko songluk rok no abono jeng kahamke bujiwui jeng mangkha ba belai hamkuknai hini ang khakauta hambai